Ada beberapa orang yang bertanya pada Ustaz tentang perkara yang agak sensitif. Ustaz tidak jawab secara detail, tapi kita yang ada akal, ada ilmu, tolong dengar panduan ini. Pak Ustaz, sekarang kita sedang berada atau demam pilihan raya. Kami tahu bahwa kita tidak boleh pilih orang kafir, apalagi orang kafir yang memusuhi Islam. Kita juga semua tahu bahwa negara kita ini, para pemimpin bukan orang Islam sahaja. Kami juga tahu ada larangan mengangkat orang kafir sebagai pemimpin tertinggi. Apa nasihat Ustaz? Nasihat Ustaz secara umum pertama sekali. Memilih pemimpin adalah suatu kewajiban. Jangan sampai tidak memilih. Wajib. Yang kedua, memilih tersebut hendaklah memilih pemimpin-pemimpin yang dapat membuat agama Islam itu selesa di negara yang kita cintai. Oleh sebab itu, jangan pilih orang-orang kafir sebagai pemimpin, apalagi sebagai policy maker yang menentukan hala tuju negara ke hadapan. Lebih-lebih lagi kafir yang nyata-nyata terbukti tidak suka dengan Islam. Dua. Yang ketiga, carilah pemimpin yang relatif lebih baik. Itu sebabnya bila ada pilihan antara A dan B, carilah mana yang lebih baik. Sebab mencari pemimpin yang maksum memang tak akan wujud. Tetapi kaedah menyebut, bila awak dalam dilema, pilih ini salah, pilih ini salah, tapi awak mesti memilih. Maka pilihlah mana yang lebih ringan keburukannya, lebih sedikit kejahatannya. Boleh. Ini yang dalam ilmu kaedah ilmu usul irtikabu akhafid dararain. Pilih mana yang lebih ringan mudaratnya. Jika ada orang kafir yang perlu dipilih, sebab kita tak ada pilihan lain, carilah orang-orang kafir yang nyata-nyata kurang bahayanya berbanding orang-orang kafir yang punya pati nyata-nyata tidak suka kepada Islam. Tak perlulah Ustaz sebutkan nama partinya. Semua kita ada pengalaman ketika mereka memerintah. Banyak kedudukan Islam dah mula digugat. Agamanya, bahasanya, institusi diraja. Tapi ada juga orang kafir yang tidak mengganggu urusan itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Inilah sedikit panduan daripada Ustaz
dalam bab memilih pemimpin pada masa yang akan datang. Usahakan carilah pemimpin yang kelak bila memerintah tidak membahayakan agama kita, bangsa kita, suku kita. Okey. Ustaz hanya ingin memberi panduan secara umum saja. Ini bukan kempen, tapi ini adalah pengajaran. Sebab Ustaz yakin dengan apa yang Ustaz sebutkan tadi, bahawa jangan pilih orang kafir, khasnya orang-orang kafir yang tidak suka dengan Islam. Jika terpaksa juga, pilihlah orang kafir yang tidak memusuhi Islam secara jelas dan nyata. Pertanyaan yang kedua, Pak Ustaz, jika kita umrah pada bulan Syawal, jika kita buat umrah dalam bulan Syawal, sama ada pergi pada bulan Syawal untuk umrah atau 10 Ramadan terakhir. Cuma baliknya barangkali 5 Syawal. Sebelum balik itu kita buat umrah. Kan maknanya kita umrah dalam bulan Syawal. Pertanyaannya, bila seseorang itu buat umrah dalam bulan Syawal, apakah dia wajib melaksanakan haji pada tahun itu? Itu pertanyaannya. Jawaban Ustaz, tidak mesti atau wajib melaksanakan ibadat haji pada tahun tersebut disebabkan karena telah umrah pada bulan Syawal. Tidak wajib. Pencerahannya begini. Pertama, bulan haji ada 3 bulan. Yaitu Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. 3 bulan berturut-turut. Ini namanya bulan haji. Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Ketiga-tiga bulan itu dipanggil dengan bulan-bulan haji. Ada juga istilahnya bulan-bulan haram. Itu lain lagi. Yaitu bulan-bulan yang haram berperang pada bulan itu. Itu lain. Bulan haji lain. Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Hanya saja ada ketentuan. Bila seseorang yang sudah umrah pada bulan haji, kemudian dia ingin stay, terus duduk sampai haji, sama ada secara legal atau illegal overstay, dia naik haji, maka hajinya pada tahun itu mesti buat haji tamattu. Sebab definisi haji tamattu, orang yang melakukan ibadat umrah dahulu, kemudian dia teruskan dengan haji. Kalau dia mau buat haji, dia no choice, kecuali mesti buat haji tamattu. Yang ketiga, haji ada 3 jenis. Ada namanya ifrat, ada namanya qiran, ada namanya tamattu. Haji ifrat, bila kita pergi ke Mekah buat haji dulu. Setelah selesai haji, baru buat umrah. Ini haji ifrat. Dan ini tidak wajib sembelihan, dam. Yang kedua, haji qiran, iaitu kita berniat haji ketika miqat serentak, haji dan umrah sekali. Itu namanya qiran.
Dan yang ketiga, tamattu'. Tamattu' iaitu kita buat umrah dahulu dalam bulan-bulan haji. Tak kira Syawal ke Zulkaidah ke, tapi di tahun yang sama kita buat haji pula. Itu namanya tamattu'. Nah, karena orang tersebut telah buat umrah dalam bulan Syawal dan Syawal itu bulan haji, maka jika dia ingin buat haji pada tahun tersebut, dia tidak ada choice kecuali buat haji tamattu'. Yang keempat atau yang kelima, orang yang sudah buat umrah pada bulan Syawal, 5 hari bulan Syawal sebelum dia balik ke tanah air, dia buat umrah. Dia tidak wajib pada tahun itu pergi lagi untuk buat haji. No. Ini yang Ustaz katakan awal-awal tadi, orang yang sudah buat umrah dalam bulan Syawal, tidak semestinya dia wajib haji. Sama ada dia balik ke negaranya, Malaysia, Indonesia, atau dia stay di sana. Cuma dia tidak buat haji. No problem. Apalagi dia sudah haji sebelumnya. Tak ada masalah. Mudah-mudahan jawaban itu dapat difahami. Terakhir, Pak Ustaz, bolehkah kita salat Isyak jam 5 pagi kalau tertidur? Ada yang berkata kita kena qada. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Hadirin dan hadirat, kita tadi sudah sebut di dalam ceramah, 3 golongan tidak diberi dosa hatta meninggalkan salat. Pertama, karena dia tertidur sehingga dia bangun. Yang kedua, karena dia terlupa sehingga dia ingat. Yang ketiga, bila dia kanak-kanak yang belum baligh, belum wajib, sebab dia belum mukallaf. Kita ambil yang pertama. Tidak berdosa orang yang meninggalkan salat karena tertidur. Tertidur. Yang bertanya tadi, sahkah salat Isyak kita jam 5 pagi karena tertidur? Ustaz berani jawab berdasarkan hadis Nabi. Bila kita tertidur sampai jam 9 pagi, tertidur karena letih sangat, balik dari outstation umpamanya jam 2, niat hati, ndak rehat dululah, nanti ndak salat Isyak jam 3 pagi. Lalu terlelap hingga jam 9 pagi, dah terbit matahari, dah tinggi lagi masa duha. Tetap sah salatnya. Salatnya, kata ulama fiqh, boleh dengan niat qada dan boleh dengan niat tunai. Sebab Nabi yang sebut, salat bagi orang yang tertidur adalah ketika dia bangun dari tidurnya. Maknanya tunai. Sebab itu timing untuk dia. Sedangkan ulama fiqh mengatakan niatnya hendaklah niat qada, karena definisi qada, salat tidak dalam waktunya. Betul tak? Isyak itu berakhir dengan terbitnya fajar masuk waktu subuh. Jadi kembali kepada pertanyaan.
jam 5 itu belum subuh lagi. Jam 5 itu belum subuh lagi. Subuh hari ini jam 5.49. 49 minit lagi baru azan. Awak salat Isya jam 5. Masih dalam waktu. Tidak ada istilah qada. Cuma untuk tambahan ilmu. Salat Isya ini dia ada dua masa. Masa yang terbaik ialah sejak masuk waktu Isya, berakhir waktu Maghrib sampai pertengahan malam. Kalau berakhirnya Maghrib, masuk waktu Isya hari ini 8.10 minit. Jam 8.10 minit mula Isya. Tidak buat jam 9 boleh, jam 10 boleh, jam 11 boleh. Cuma kalau boleh jangan melepasi jam 12 tengah malam. Midnight. Ini waktu yang terbaik. Yang dipanggil dalam istilah fiqh waktun ikhtiyari. Masa yang terbaik. Masa yang terbaik yang kita boleh pilih. 8.30 boleh, 9 boleh, 10, 11. Kalau boleh jangan melepasi jam 12. Midnight. Nisful lail. Waktu Isya yang kedua. Yaitu dari tengah malam hingga azan subuh. Ini dipanggil dengan waktu ittirari. Emergency time. Emergency time. Seseorang yang berangkat umpamanya dari JB. Rushing. Karena sesuatu hal. Belum salat Isya lagi. Ditambah pula pakaian barangkali tidak bersih. Rushing. Tak ada uduk. Sampai umpamanya di rumahnya di Sungai Besi. Jam 3 pagi. Boleh baginya. Salatnya sah. Cuma dia tergolong emergency time. Boleh dan sah. Cuma yang terbaik kalau boleh sebelum jam 12. Ini special untuk salat Isya sahaja. Pertama yang terbaik, jangan melepasi tengah malam. Waktu emergency juga boleh sampai terbit fajar subuh. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Di sinilah tak betulnya nasihat ustaz ke, ustazah ke, salat Isya yang paling baik apabila salat Isya itu dilakukan bersama dengan tahajud dan witir jam 4 pagi. Betul, witir dan tahajud bagus buat jam 4 pagi, 4:30, jam 5 sebelum azan subuh. Tapi Isya no. Sampai mendakwa Isya yang paling baik bila Isya itu ditangguhkan bersama-sama dengan tahajud dan witir jam 3, jam 4 pagi, itu tak betul. Tahajud witir yes, tapi Isya tidak. Apalagi Nabi SAW bersabda, amal yang paling baik ialah salat fardu pada awal waktunya. Pada awal waktunya. Itu yang paling baik. Mudah-mudahan pencerahan Ustaz ini